Mangaji, mangaji doso, Allah hapuskan pulo nan. Sehingga awak balimau, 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 balimau basah tu maksudnyo untuak mambarasiahan diri. Di awak ka mangaji, tantu dibarasiahan dulu, supayo masuak kaji tu. Itu nan limau sakabeh. Nah, suatu kumayan. Apo guno kumayan? Kumayan tu adalah harum-haruman Nabi. Al-lubanu thayyibu wa al-lubanu thayyibi wa thayyibul malaikati, alaikum bil luban. Kecek Nabi, kumayan ko adalah harum-haruman aku dan harum-haruman malaikat. Apo pun harum-haruman malaikat itu besar lah. Ya, dan awak ikuti hadis Nabi. Kumayan ko sejarahnyo dulu apo? Kumayan ko Allah turunkan bersamaan dengan Nabi Adam alaihissalam dari surga. Itu kumayan ko tang kayu ko. Tang kayu, anu itu, anu apo itu? Taka karet tu lah. Itu tu yang diambiak. Itu. Jadi, Hajar Aswad samo jo Nabi Adam tu dulu. Kayu kumayan samo jo Nabi Adam tu dulu. Tungkek Nabi Sulaiman, Nabi, atau Nabi Musa samo jo Nabi Adam tu dulu. Daun tin samo jo Nabi Adam tu dulu. Jadi ado limo nan samo jo Nabi Adam turun dulu. Gunonyo apo? Untuak manfaat kemaslahatan untuak anak Adam atau cucu Adam. Nah, itu kumayan. Jadi, satu-satunyo asok yang naiak ka ateh langik adolah asok kumayan. Asok sampah pambakaran ko itu naiak ka ateh tu malebar. Tapi kalau kumayan, langsuang naiak ka ateh langik. Istimewa. Oke. Bodoh. Limo sakapeh alah. Kumayan alah, siriah alah, kaco, camin, sikek, pisau, kain, dan kemudian pitih bareh. Guno ko, kato almarhum Buya awak, pendiri Pondok Pesantren awak Irian tu, nah, kato baliau itu guno bekal. Jan sampai awak kalaparan nanti. Jadi, ado bekal awak, biaya awak, kok makan, kok pitih, kok biaya lain, kok makan, kok bareh, biaya lain, kok ado pitih. Jadi, jan sampai kalaparan awak nanti di hari kiamat. Ha, tu tambah jo wangi-wangian, ado yang namonyo, apo namo itu? Sabun gigi. Tahu sabun gigi? Kemudian sabun rambut, apo tu? Sampo, sabun badan? Sabun. Tu. Apo tu sabun kain? Bros, bros gigi. Tambah jo bros kain. Tambah jo badak. Ini badak babi. Mana nampak badak babi tu? Oh, kan? Badak babi. Pakai apa lai? Pakai wangian, wangian. Oh. Lengkap tu. Ditanyo kau, "Ya, kok pakai iko lengkap, lengkap itu ya?" Sebagaimana awak perhatian supayo nak barasiah tubuah ka awak, lebih juo perhatian awak kapado tubuah nan alun. Itu kato baliau. Wangi tu. Nah, anak-anak Buya, terutama yang padusi, kalau dapek, dan itu hukumnyo sabananyo wajib. Awak tu kalau kalua dari rumah, kalua dari asrama, tak usah awak badak-badak. Badak tu gunonyo atau sabagai apo namo tu, pelapis ketek, supayo jan ditembak langsuang jo matoari, rusak muko awak, jadi pelapis ketek. Oke? Kalau awak babadak-badak labiah kalua tu, niaik awak apo? Mako, satiok urang nan mancaliak awak, badoso awak. Jan diposting-posting awak di medsos. Apo ko Instagram, TikTok, apo lagi namonyo tu? Facebook. Jan. Kato Habib Umar bin Hafiz, kato beliau, wanita-wanita yang memposting wajahnya, dirinya di media sosial, itu lebih hina dari pelacur. Lebih hina dari pelacur. Kan tu? Pelacur manggaleh dapek pitih. Manggaleh namo itu, manjua diri atau malalui HP. Kalau awak, apo dapek awak? Doso. Kan? Bagi-bagi awak yang lah diizinkan ba-HP, baik ustazah, jan mamasuak-masuakan wajah awak ka media sosial. Kalau yang lain-lain dia caliak. Banyak panyakik-panyakik kini ko. Jan ingin, jan kepengen badan awak, wajah awak diketahui dek urang banyak. Jan, cukup suami awak sajo yang, keluarga awak sajo. Apo tadi? Selagi foto awak tapajang di medsos itu, di HP itu tapajang dan bisa dicaliak urang banyak, sakik jantuang urang mancaliaknyo, damam urang mancaliaknyo. Kalau ado di ati urang tu mangganggu kapado pikiran urang tu, mako, lah lalok awak akan selalu mangalir dosa jariah. Urang langsung. Jadi, jan mati-mati karancak awak. Iyo toh. Badoso awak jadinyo. Nah, itu ndak awak, anu, dunia awak. Yo, ndak dunia awak. Jan diparago-ragoan awak, manggaleh baa awak. Kita awak yo manggaleh-galeh, pakai papanjangan badan, barancak-rancak awak, sia tu? Amin. Sado-sadonyo diposting. Jan ditiru artis tu, jan ditiru urang-urang ndak sehat. Kalau ka makan, makan sate, yo, dibali urang tu. Apo posting tu? Urang abih tu posting-posting tu. Urang tambah. Wak kirim yo. Wak kirim ka kawan, kawan wak ndak pitih doh, tu wak tabik-tabikan sajo tu. Doso. Nah, awak kenangan pribadinyo tu, kenangan awak pribadinyo. Kalian betul-betul. Nah, itu, tambah gadang yo, apo tu, tambah banyak sate. Yo, yang ka ditiru tu, yo, yang ka ditiru tu adalah yang ka mandatangkan manfaat dan pahala. Dan yang tabuang-buang tu, awak lah cantik-cantik anu awak kan. Tadi ambo tanyo ka Angku Anu. Angku Saim. Angku Saim pun, lain ado bamuriang anak awak kan Angku Anu tu. Baru tari-tari pasambahan padusi ndak buliah. Ndak buliah urang padusi urang muriang tu. Ndak dulu masuak muriang, tiap dulu masuak. Ini baparagoan urang ndak buliah. Tari pasambahan tu ado tari yang laki tu. Yang padusi ndak buliah. Tidak akan lahir ulama dari ibu yang muriang-muriang tu. Yo. Jadi, ndak sadonyo nan ka ditarimo, nan ka diambiak dari budaya urang. Tapi kok tagak-tagak dia mamacik apo? Mamacik carano, tagak biaso. Dia tangan goyang. Mamacik carano goyang, apo tu? Ha, macik carano, agiah ka anu, bundo kanduang namo pakai, dia nak pakai sopan-sopan. Ah, namanya. Oh, awak tu dorong lari, indak, batal tangan jo. Oh, tu, tak mau, tak dunia. Anak SMA, anak SMP, tu nyo babeda jo pesantren. Kan sadonyo adopsi. Nyo mandi ka baik awak, tu baru awak. Tapi kalau ndak anu, cocok ndak kasih aja. Dan sadonyo itu makan dia sadonyo. Apa nama yang makan dia? Ndak anu awak. Ah, batu, ibu batu, apa salah tu? Ada terdorong tu. Tu yang terjadi. Makasih lah. Ya, ya. Ambo di santren lah baca. Tak doh, di induk baca. Dah buliah baca manusia baca. Buya mancari unggul, mancari urang banyak, manusia apo, mancari minggu, ada mancari apo. Tak ada cerita tu, tak ada apa. Ya. Contoh kan jahiliah itu. Ah. Itu sebenarnya bukan dari kawan tu. Itu biasa. Itulah guru si kecil itu pun diperhatikan. Kawan bawa guru diperhatikan. Nah, termasuk musik-musik. Nanti bisa baralek nanti sama musik-musik. Hadroh tu juo. Musik yang diizinkan dia tu apo? Dufuf. Rebana atau siang lah, saketek-ketek, apo. Tu tambua tigo tu. Suruling, piano, gitar, tu ndak di dalam kaji awak ndak diizinkan. Boleh. Kadang ambo pai baralek tu, musik-musik mau kalua sajo, urang masuak. Ya, toh? Kok dirambuih bilatang, rambuih tu jo orgen kini lah samo je, kamari-kamari bari utang tu. Nah, tu baralek wak alai hak. Hadroh. Hadroh awak nganggur, Pak. Ayo, saya baralek, saya baralek tu. Ambo ka baralek diundang ustazah Atu. Oh, musik buliah, musik putar. Jadi, mau pikir. Nantilah, ya. Partamo badoso. Yang kaduo, amplop ko disuruah, kiro amplop waktu tu diambiak untuak mambagi tu lah. Banyak tu. Nantilah, ya. Jadi, caro nak undang ko, bawa duit, caro musik, apa ni? Itu caro undang, tak undang. Nah. Eleh tu. Ndak ado lai bahan-bahan apo kok. Malu awak mamakai, nah, salawat-salawat. Jadi, kadang-kadang urang baralek tu tigo lah. Nikah dengan secara Islami, qabiltu. Alai. Pergaulan rumah tangga Yahudi. Baralek Nasrani, tigo. Nah, Ungku ko kadang takato gadang. Tongku, tongku tak, tongku bayia doh. Bia kami nan tau bayia. Ayolah, ayolah. Tak bayia mambayia doh, Kak. Iko pun tak buliah. Kalau ambo baralek tak buliah tu. Tak pulang ka anti, pokok duit tampak pulang lah. Acara-acara awak, awak yang menel, ayam ka dibuek. Ambo dulu katiko umi awak tu yang di ringan tu, ambo kalau awak siko, kalau musik-musik, ambo dak lari tu. Anak tahu surang lah, ambo dak lari. Ambo dak tahu musik. Ya toh. Awak nak ingin sesuatu yang sakral tu bacampur lo yang tak sakral tu. Ha. Lah tadi tu, ya. Nanti kalau ado awak dalam ustazah dalam diizinkan ba-HP, gunokanlah HP tu sebaik-baiknyo yang ka mandatangkan manfaat, jan yang ka mambawa mudarat. Itu tasasak mambanti. Banti di Baneng, coba kau mangaki, bapak tu baru, baru tu. Masuk lah tu. Di alam. Sakit kepala. Ya. Ya, sehat lah. Kalau nak awak yang sehat, salah. Tu urang-urang umum tu lah banyak yang garing-garing. Ya. Nak berjalan ni, nak apa? Awak yang cerdas. Kalau mangaji tu lah yang cerdas. Nah, itu anu persyaratan dari yang sebut di awak tadi. Yang doktor awak tadi, itu yang syarat-syarat itu. Jadi, satu tu ado hikmahnyo, ado balahia, ado babatin. Kemudian, kito baiat tu artinyo bajanji, bajanji jo sia. Awak bajanji jo Allah Taala malalui Nabi kalau hidup, malalui sahabat, malalui tabiin, tabi tabiin, sampai ka guru-guru awak, sampai ka buya-buya awak. Itu baiat tu dimulai dari Nabi, "Innallazina yubayi'unaka." Batalian awak. Bahkan dulu awal-awal Islam, ya, babuek sia nan lai bajanji babiak jo Nabi tu Islam, urang nan tak babiak jo Nabi tu urang kafir. Jadi, biat tu dulu adalah perbedaan antara Islam dan jahili. Ah, mako ado hadisnyo, sia yang mati tanpa biat, dia mati dalam keadaan jahili. Karano biat tu dulu pembeda antara Islam jo jahiliyah. Ya. Nah, jadi itu kelebihan awak di pesantren ko. Pesantren-pesantren lain ado juo, tapi ndak ado doh. Jadi, tidak akan masuk neraka orang, atau tidak akan disentuh oleh neraka orang yang melihat aku, orang yang melihat orang yang melihat aku, orang yang melihat orang yang melihat orang yang melihat aku, sampai ampek puluah. Sampai zaman kini. Maksudnyo apo? Kalau ado urang mancaliak ambo, kecek Nabi, nampak ambo dinyo, mako urang tu indak ka masuak atau indak ka disentuh oleh neraka. Kalau urang tanyo, "Kau Abu Jahal?" Cek Nabi. Nah, mancaliak bagaimano? Berbeda antaro Abu Bakar mancaliak Nabi jo Abu Jahal mancaliak Nabi. Kalau Abu Bakar yang dicaliak apo? Yang dicaliaknyo adalah ilmu, iman. akhlak. Artinyo apo tu? Kajian torikotnyo. Kalau Abu Jahal, apo dicaliakkan Nabi? Abu Lahab, apo dicaliak Nabi? Jasad. Jadi, kalau jasad Nabi dicaliak, oh, Muhammad tu urang kampuang awak. Muhammad tu kan anak si anu. Nah, mako banyak leceh dan remeh. Karano dari pandangan tu bakasanyo. Kalau Abu Bakar dari pandangan batinnyo. Tu mako Abu Bakar masuak sarugo, Abu Jahal masuak narako. Karano dia terjebak. Carilah ulama-ulama. Di kampuang-kampuang, baa mako ulama kalau yang maajari kampuang tu, urang kampuang tu, nah, dia remeh. Anak si anu tu. Ya toh? Kalau awak di kampuang urang, dimuliakan urang, nanti di kampuang awak leceh. Dia tahu. Ado dicaliak tu. Pandangannyo samo jo Abu Jahal. Kenapa? Nan dicaliaknyo tu bakasanyo, bukan anak si anu, bukan anak si anu. Ah, dulu ni utang ado nak bayia. Tu nan dipandang, eh. Jadi, akhirnyo dek mamandang tu bakasa, samo jo awak tu. Ah, jadi, ndak ado hormat tu. Tu mako ndak kurang-kurang ado tuangku-tuangku yang maaja di kampuang, eh, ndak anu, ndak anu. Tak kurang lah anu urang. Karano bukan kesalahan tuangkunyo, kesalahan caro pandang urang. Saudara Umar dulu, saudara Umar dulu kan sebelum pindah ka Banda Aceh di ma? Singkil. Singkil? Ado pandang Singkil, ah, si Rawi. Ah, itu. Ulama besar internasional, si Rawi, Rawi. Sampai 3 tahun ndak maju. Akhirnyo itulah. Akhirnyo dia, urang kampuang manulak, rajo di Aceh mamintak. Nah, cocok jadinyo. Mako pindahlah saudara. Nah, mako nagari ko rawa-rawa je deh. Dulu nyo buek surau duo tingkek. Di saking rawanyo, ilang satingkek. Tingga satingkek. Dulu duo tingkek tu. Tapadam. Ulamanyo tadi, iya. Jadi awak, Abu Bakar mako masuak sarugo, karano yang dipandangnyo apo? Akhlaknyo, adabnyo, ilmunyo. Nah, itu yang, jadi, sia yang mandang Nabi, dak ka situ dah ko. Kemudian sia yang mandang sahabat Nabi, sia yang mandang tabiin, sampai kini. Ah, namo kaji ko. Ah, makna pandang situ. Lai awak bersanad pengajian torikot awak. Itu mako ngaji torikot awak bersanad itu apo? Nabi ngaja guru awak tu, nyo baguru, guru baguru, guru baguru, guru baguru, guru baguru, sampai ka Nabi. Kata Nabi, tidak akan disentuh oleh neraka orang yang memandang aku, orang yang memandang muridku, yaitu sahabat, orang yang memandang murid dari muridku, yaitu tabiin, orang yang memandang murid, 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 muridku, sampai ka kini. Lai kaji Nabi Muhammad tu lai. Nah, itu awak, insya Allah, kita akan disentuh oleh Allah. Itu penting awak mangaji torikot. Masakan dulu, jan capek-capek ngapai ka rumah. Sampai maghrib, awak ngaji, awak jumpa awak. Itu. Jadi torikotnyo hari apo, hari Senin, hari apo, hari apo? Hari apo biasonyo, Sasa. Ini nanti awak manyasal, ado kawan ambo caro remeh-remeh je, dia kaji lapang, ambo ngaji torikot. Ceramah, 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 ceramah. Ah, ado nan taraso, "Angku, awak kan lamo ceramah, Pak." "Iyo, Pak." "Kini kami juo kaji duduak, Pak, kaji bapiak, eh." Kucek. Iyo, ndak bana, ndak bana ngaji torikot. Mau total. Jadi, dia pandai tu. Awak tu kaji ni, dia boleh ni. Ah, tu masuk dalam tu, ai, manggigil. Kalau urang kampuang tu, kalau keceknyo awak tuangku tu lah pandai. Mamasak torikot, padahal siapo tahu. Tapi masyarakat tu kadang tu lo, dia kalau tuangku tu, dia lo yakin angku, anak awak sakik angku, dia kan. Angku ya, iya angku. Awak, awak apa angku dia? Tu baca ya, alamu, alamu. Nah, tu awak pelajari tu. Tu namonyo kaji cukuik. Mambui baa, ha? Atau beko nanam beko baa caro eh. Itu awak harus pandai lo, mamang karajo awak tu urang yakin awak ni. Tu kalau kaji cukuik. Nah, kalau mananyo-nanyo ari nyo awak ko, bilo rancak ka sawah, bilo rancak nikah anak, awak ka tagak rumah, bilo, tu awak pelajari dulu tu. Ayo, Kak. Awak pandai, awak langsung aja kerja. Wah, betul. Nyo mantap awak lah hebat ni. Aku padahal awak ko, ampek nilai pesantren nyo. Gampang tu aja hebat ni. Lagi lah tak kapia ko cap lo kan. Oh, kumpulan kan. Tapi wak bantuak je niat itu lah, ado. Rajin-rajin wak tanyo wak ka baliau. Catat. Bilo ari wakatu nan baiak, atau samacam, catat. Bilo gaji cukuik tu, wak paralu. Namo di kampuang-kampuang nyo tanyo ka awak. Ha, tu anu awak tu, PR awak. Bayang jadi tuangku, kecek buya awak tadi, kalau kecek buya awak almarhum, urang kecek tuangku lah, baru managakan ka, bilo diisi, sudah kecek tuangku tu. Gitu. Di sampiang awak baaja, awak tetap tu baraja. Bustan satu, bustan dua. Lah, bustan. Nah, tu. Bustan satu. Wak tingga di bustan tu lah, apa aja tu nak ngaji. Bustan satu 2 tahun, bustan duo 2 tahun. Di sampiang awak mampardalam kajian tarekat awak. Nah, jadi 8 tahun, Pak, insya Allah lah. Kalau boleh barisikan rumah. Tapi kalau awak baru angkek tuangku, langsuang pai. Tu awak mambawa karuang kosong. Karuang kosong mahal gitu. Oh, ya. Awak berkhidmat dulu, kok kuliah. Nah, awak kuliah sambil baaja, sambil baraja. Betul. Lihatlah, oh, anu, kan kini kan paralu awak pai ka Piaman. Kalau pihak dosen jadi dulu lagi. Besar tu. Ya, kalau rumah di IAI. IAI. IAI, ya. IAI. IA, apa gitu? IAI. Mantap itu. Iya tu. Apa paling, oh, kasan 20 lah, malah saya 20, boleh. 30 lah. Oh, itu kamari. Nah, kok itu juga keluar, kalau awak ka tampek kuliah doktor, kuliah awak ka zaman dulu, habis tu di belakang tu ado Darsun, Darussunnah. Nah, akai lo bahas supaya bisa awak. Jadi, kaji kok kalua daerah, cari lo pesantren di dakek yang samo kaji jo awak, Wahabi lo. Ya, bila betul ya, namanya. Itu. Anak-anak kursi, awak nanti hati-hati, jan sampai diambuik je urang buliah. Amak awak kan ado ngarati tu. Kalau diambuik urang rancak di kota tu, macam mana? Santai. Ni, lah, udah kecek rasio nak. Kecek rasio. Baa Tuhan manuruik pandang urang tu? Urang kayak itu tu, baa Tuhan dalam pandang itu? Batampaik. Ya, batampaik, baarah. Dan itu katiko kongres ijtima internasional di Chechnya tu, alah disepakati Wahabi tidak Ahlus Sunnah. Wahabi tidak Ahlus Sunnah. Nah, ingek ndak hadis? Umaik ko aku nanti akan terbagi 73 golongan. Dari 33, dari 73 tu, 72 masuk nerako. Ciek yang masuk surga. Ya tu, Ahlus Sunnah. Nah, Ahlus Sunnah tu masuk surga. Selain dari Ahlus Sunnah, masuk surga tu. Termasuk yang tadi tu. Tahu kamu itu ini. Jadi, sampai kini, urang yang maanggap Tuhan itu di langik, Tuhan ko di aras, sia yang mayakini itu sampai kini alun ado Tuhan lain, yang ado baru khayalan. Tuh, ka Makkah aja lah 70 kali. Itu, Quran apa inyo? Suaro rancak. Nyo suaro rancak. Kalau jadi imam, nyo rancak suaro. Nah, tapi ndak Ahlus Sunnah doh. Mangapa itu urang taratur? Berarti lah tu. Kan sembarang-sembarang aja. Aku cek nama awak nanti, ya. Kemudian, di sini ko dia mau sampai nyo. Awak jan, namonyo tu, terbius oleh yang ado namonyo slogan-slogan tahfiz-tahfiz. Tahfiz tanpa mangaji kitab itu pembodohan. Tahfiz tanpa mangaji kitab itu pembodohan. Pandai Quran dulu aja dah selesai dah. Saya lima mau saya lupa, anu tahfiz 30 juz mah. Dia di kitab mah. Ndak, belakang. Gitu. Kitab-kitab tu, apa lupa ya. Subhanallah, sudah panjang itu. Dia dari kitab dah, boleh, boleh, panjang. Baca, Pak, bertanya dulu je. Pembunuhan. Jadi, caro urang mahancurkan pesantren beberapa tahun belakang, apa caronyo? Nyubuik tahfiz. Kadang induak-induak urang, oh, urang hafiz Quran, sekian juz, sekian juz. Kanai, banyak, di kota-kota tu banyak kanai. Iyo tu. Kadang induak tu ndak pandai. Ayo tahfiz-tahfiz tu kecek. Awak di siko tahfiz apo? Itu dawa program, program anu tambahan, apo namonyo tu tambahan? Ekstra. Ekstra. Ekstra, ndak pokok tu. Iyo tu. Karano awak disuruah mamahami Quran. Kok apa rancak? Tapi jan babaco, tapi awak ndak paham, ndak mangaji kitab, wah, itu pembodohan. Itulah program urang untuak melemahkan pesantren. Jadi itu, ya tanyo, sia yang mambunuah anu, yang mambunuah Saidina Ali, urang yang lah dijamin masuk surga, sia mambunuah? Sia mambunuahnyo? Nah, kan tahu kan? Dah satu awak sendiri dah. Nah. Sia mambunuahnyo? Abu Bakar bin Muljim. Abu Abdurrahman, ya, Abu Abdurrahman bin Muljim. Tu tahu tu, urang tu siang hari puaso taruih, malam hari tahajud taruih. Quran apa nyo? Cubo bayangkan, urang apa Al-Quran, bisa-bisanyo mambunuah urang yang lah dijamin masuk surga. Cubo kito pikia. Ado urang tu. Pemahaman. Kan ado tu. Datang ambo, ya, nawas teriak ngaji tu. Mana tu? Ambo ka tahfiz di Bukittinggi. Ya. Sudahlah pun dulu, lah tamaik, beko kok ado tambahan, tambahan tahfiz. Tu ka manga tahfiz? Tu. Ado kisah tu. Sudah ya tahfiz 30 juz, MTQ, bacewek. Ndak tantu dia nak mangarati. Nah, tu mako banyak urang yang mambaco Al-Quran, Quran itu bukan bagi rahmatnyo, malah bagi laknat. Tu. Yang Nabi Adam. Wah, tapi sajo lah, tapi mandiri ajo lah. Atau betul, betul, kerabat tu mah. Tapi jan jadikan tahfiz tingga mangaji. Ya, pokok tu mangaji, tahfiz tu tambahan. Kebanyakan buya-buya awak kan. Itu, misalnyo maaja, padahal indak di tahfiz. Padahal sekolah marah lagi tu lah. Betul? Tapi indak ado urang tahfiz tu, tu maaja kitab, dia indak ado kitab tu, tahfiz di kitab, indak ado, kan? Indak ado, kan? Nah, pingkok Quran, apo, kitab mantap, apa Quran tu rancak sangaik. Jan korbanan kitab gara-gara tapi itu ke, anu urang gemo-gemo, itu, anu, promosi-promosi urang tu. Ya. Oh, ndak musti, apo lah ibarat urang apa-apa Quran tu. Tapi kalau nyo alim, bagus lah. Tapi kalau ndak alim tu, itu anu bae tu akan mengurangi ini gitu. Awak ado dulu tu, di Sungai Abang tu, ado imam tetap situ. Kawan awak imam tetap, pandai baco anu ko. Oh, kitabnyo bagus. Ado urang hafiz Quran datang. Kecek apak-apak sinan. Isan ko cek imam lah. Awak labiah carito, kerjanya kawan. Dia pandai kitab lah, hafiz tu. Ndak, ndak isan. Dia yang kecek Nabi, mengimami akan kamu oleh orang yang paling qori. Maksudnya apa tu? Nyo kaji kitabnyo alimnyo alim lo, fusahah lo. Aleh, cuma iko qori, iko indak. Yang qorinyo qori apa? Qori yang fusahah, qori yang alim. Tapi nyo qori, tapi indak alim, indak dipakai. Rusak sumbayang iko tu. Kan urang ndak ngarti sejarah hadisnyo. Mengimami akan kamu oleh para qori. Yang qori, yang tahu, yang alim, yang fasih. Baru dek banyak samo, apa bedanya lai? Apa bedanya adalah qori. Tapi kalau qori indak ngaji kitab, belakang. Ya, tak bisa dia pakai tu. Jadi, indak ado bangga-bangga diri qori anu apa sajo lah. Tapi kalau qori, alim, baru bisa. Ya. Nah. Ko pemanasan. kalua nanti, andaikan tapaso juo kalua nanti, cari di tampek awak kuliah tu, tampek yang ado kajinyo samo jo, samo pahamnyo jo awak. Nah, awak asa pai kalua, ye, kuliah, indak mangaji lai. Mati awak. Berarti awak tergolong mati dalam keadaan meninggalkan mangaji. Bisa ndak mati urang kuliah? Bisa. Urang kuliah tu sampai ndak? Bisa. Bisa. Tapi kalau awak kuliah mangaji taruih, awak dicatat tetap sebagai santri. Ya, insyaallah. Allah selamatkan ini, kawan. Kemudian, tadi awak lah baiat, janji awak ado tujuah. Pertamo apo? Raditu billahi rabba. Redho aku Allah Tuhan. Redho aku Allah Tuhan. Kalau Allah Tuhan wak, yakin ajo lah wak, wak redho. Wajar redho. Disakik, disanangkan, dikayo, dibansekan, ditinggi, dirandahkan, dimulia, dihinakan, awak tarimo. Tu tando awak redho Tuhan, Allah tu Tuhan wak. Wak manarimo, ayo nan diagiah Allah Taala, awak tarimo. Di dalam hidup ko, ubek sagalo ubek adalah manarimo. Panyakik sagalo panyakik adalah indak manarimo. Sagalo nan diagiah Tuhan dibantah aja. Abak ko ujan lagi, abak ko paneh, abak ko, abak ko, abak ko nanti je. Ubek manarimo, tarimo aja. Jalankan aturan, wak tarimo apo keputusan. Nah, dulu urang nan cerdas utaknyo ka jadi ulama, tantu. Alun tantu lo urang nan dak lambek dapek kaji, bisa jadi tu yang jadi ulama. Tahu dak murid Imam Syafi'i yang paling lama utaknyo namo sia? Tahu? Dak? Rabi'. Namo e? Rabi'. Rabi' bin Sulaiman. Tu diajari Imam Syafi'i sakali, duo kali, tigo kali, ampek kali, sampai dia, alun, alun, ya. Betul? Sampai 39 kali maulang lagi. Ado tu, ado ulang lagi 39 kali? Ado tu. Alai. 39 kali. Beda Imam Syafi'i? Indak. Ado. Lo yakin Imam Syafi'i indak ado beda? Buku kini barulah. Ah, urang dak. Buliah jadi dak. Urang, urang. Ya toh. Cuman, awak, kalau kecek amak awak, abak awak, ayah awak, amak awak, kalau kecekan, tolong pitinyo, Mak, jan sampai bacampur-campur, jan sampai mapiti yang lain. Kan ado santri, di ma tu? Dari Jawa, dari ma? Mada bana nak ko karengkang, lacok babotak kapalo. Ndak ado, mada je. Ndak makan botak lai. Jadi guru-guru lah mambanah. Lah mambanah. Eh, pulang aja lah pacar. Ayo, ibu urang tu lai. Turik, Pak, mohon maaf. Ko anak apak lacok bana di kecek. Eh, Ustaz, ndak bisa bana, Ustaz. Dia tu nak bana, nak kami botak, kapalo, seko nak tantu lagi, ah, nak kami botak, ada yang Atau tak bau, Ustaz, oh, tak lah. Apak, di ma karajo? Weh, ibunya karajo di bank. Bank riba lah, seperti itu. Bank atau bank, kan? Nah, yang penyintas itu kan dulu kan yang apa? Oh, bank. Bank. Oh, bisa, Pak, ndak, Pak? Bisa, Pak, tukar karajo Pak, nan ndak anu lah, nan ndak bagus lah, itu di karajo. Bagi utang. Tukarlah. Tukarlah karajo tu. Atau karajo yang aman lah. Yang tak berbau-bau itu lah. Apa yang terjadi? Singkek carito, anak mereka bakaluan tadi, nan lah tak acok kali tadi, nan mada mereka nak taruh diajar tadi tu. Apa yang terjadi? Alhamdulillah, tidak beberapa lama, ya, waktu anak tu manjadi hafiz 30 juz. Anak santri tu 30 juz, ya. Yang mereka padahal tu diajar tu. Gitu. Ruponyo pengaruh, kan? Pengaruh budaya dari urang tuo ka anak. Saya bapak jawab bukan anak bapak, ndak, ayah awak ndak. Itu sangat pengaruh. Ah, raditu billahi rabba. Ya, kuat tarimo ya. Apo yang dari Allah Taala ka awak, kuat tarimo. Yang penting awak tetap berikhtiar yang baik. Ah, jadi, bodoh-bodoh awak, bodoh awak, pokoknyo ndak marah, rajin-rajin ngaji. Sampai 39 kali, dek malu, babiak. Alah, lampek, alah. Padahal nyo lampek, tapi malu, lampek 30, lampek duo, ulang lagi. Iyo. Sudah tu Imam Syafi'i pulai nai ka simpang, masuak pai ka rumah Imam Syafi'i, akidah asrama Rabiah. Tapi Imam Syafi'i ragu, si Rabiah ko sabananyo dapek, kecek Syafi'i. Kecek Imam Syafi'i. Nyo turuik baliak ka asrama tu. Assalamualaikum. Salam. Siapa? Ah, Syafi'i, Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, anu lah, ambo Imam Syafi'i, tak tahu. Ambo Muhammad. Muhammad. Muhammad ma ko? Muhammad bin Idris. Oh, guru jo tasasakan. Guru mano kecek tu, ya, dah. Bek, ambo ati ko kato-kato, engkau tadi lu dapek dak? Iyo tu malu, cakap. Malu, malu. Tapi malu-malu ngaji lah. Nah, ulang baliak tu, dia sama, ulang baliak. Sia murid Imam Syafi'i yang betul-betul mewarisi ilmunyo, kitabnyo, sagalo macam, Rabi bin Sulaiman, dan bodoh tu. Kadang-kadang capek tu, capek bayi, ya. Nah, oh, tu, sayang mana masa itulah dia banyak menyelamatkan karangan kitab kaji Imam Syafi'i. Rabi bin Sulaiman. Jadi, ado ndak guru tak kato dulu murid yang seperti itu? Jadi, ulang kaji murid buah. Oke. Kalau ado di lokal, kalau ado di lokal, guru nak masuak atau mendadak atau apo, ado awak perai. Ah, ado, ndak baa lah urang diri, ado guru, nak minta izin lah, urus, lokal sekian, ndak ado guru lah, buliah mangaja. Katu. Mana angku guru kosong guru tu. Eh, guru lokal kalau anu jan, anu, sudah nonton film. Ya. Alah. Ya, toh. Tapi Firaun dah bahas nanti. Nah, kita doakan semoga nanti kalau apo, kalau ado nanti di apo, di pesantren awak, ado urang di kafe umroh, di umrohan, itu jawab umrohnyo, ya, urang-urang yang seperti itu umrohan. Di asrama, tu rajin lo tu, aktif lo jangan adiak-adiak. Mau ulang ngaji adiak-adiak, rajin lo tu. Beko di lokal, ya nak ya, di lokal urang ado guru, no masuk lo tek, siap masuk. Urang-urang kakak ko lah, yang megang kitab kakak ko lah yang sangat-sangat mahal. Yang ado main ilak. Kadang-kadang ditunjuk dia baca, baca, sampai tibo capek tu pulang. Kok sasakali ndak ado tu aia. Asalkan ndak tambah ado tu, ndak malu sakali Allah. Ah, urang malu. Itu. Mangaji, baco. Nah, ni boleh main HP. Lah, lah. Murid, tak kato gurunyo, ado dapek murid. Dapek, dapek. Eh, suruah dia dulu. Ado nyo. Ado, wek. Angko dia tu murid biasa lah. Kalau ngaji tu mati sampai. Jadi fokus ka anak-anak, Pak. Sudah, ni main HP tu, murid main HP lah. Main HP lah. Samo-samo juo, eh. Itu dipecat je lah guru. Mana murid? Ado main HP tu. Nanti kalau ado guru lokal, kalau main HP tu, tapi kalau kita sasak gigi, ndak tahu tu. Aduh, minta bini. Tahu guru itu, ah, tu, jadi, tak boleh ya. Eh, ustazah, ungku, pacaran tu, itu bid'ah, tak kaji. Tahu bid'ah kan? Sunnah tu. Yang sunnah tu ni, Ya, mako awak harus punyo moto. Nikah yes, pacaran no. Wajib itu. Itu sampai tadi kita tengok. Ini cewek tak ado, cewek tu tak anu awak tu doh. Tu level-level sampah, sampah yang cewek ni, no. Awak urang terhormat, macam kambiang, tu sampahnyo. Eh, Bang Haji. Kalai bara? Misal, ado kan ado lah ungku-ungku yang ado kakak kelas kami dulu, kakak tu dulu tu belajar samo dulu. Ambo kalai duo, di lokal ado kalai satu maja tu. Ah, kalai duo maja. Bisa, bisa. Kan gaji kalai satu tu lah kalau pelajari. Kalai duo tu pasti dulu kalai satu, Bapak. Kalau pelajari, pasti tu awak maja kalai duo, Pak. Kan itu. Jadi, dak ado manulak-nulak tu. Bantu guru tu bagian daripado khidmat. Ya, al-barakatu bil khidmah. Berkah, berkah, karomah dengan berkhidmat. Dak ado kakurang guru tu, dak buliah, dak buliah pesantren. Eh, baru kalua. Guru dak ado buliah. Dak ado guru sabanyak tu, guru surang. Dak ado yang amuah. Dak ado. Dak buliah di pesantren seperti itu. Ha, itu dicatat tu, surang tu dari santri nanti, dari guru nanti diberi apresiasi. Ya, nanti diusahakanlah anu nanti. Oh, umroh nanti. Wak kan umroh tu kan mahal gitu. Ya toh. Di painan urang tigo paket dak baralek bayia. Nah, raditu billahi rabba wa bil Islam. Nah, Islam agamo awak sasuaian. Eh, sasuaian jo kaji apo? Kaji nan lah dapek amalkan, kaji dapek amalkan, gitu. Nah, kalau Islam agamo awak, satiok nan awak buek sasuai jo kaji. Ya. Dapek kaji, aman. Buya Abu Saleh tu kan tukar main tu. Dapek kaji, aman. Dapek kaji, aman. Sudah tu Nabi Muhammad, Nabiyyan wa Rasulah. Tu dah tahu nama. Pasan Nabi apo nak? Ah, pasan Nabi. Nabi mangecekan manuntut ilmu dari buaian sampai lah. Sampai awak mangaji ko sampai mati. Baarti awak santri seumur hidup. Cuma santri tu ado yang jadi kiai, kiai santri, santri kiai. Ado yang jadi guru, santri guru. Ya, jadi sadonyo santri dia, awak santri tu malakek sampai mati, karano mangaji sampai mati. Utlubul ilma, berarti awak harus mencari ilmu sampai mati. Berarti awak menjadi santri. Talibul ilm tu kan santri kan. Jadi santri awak sampai mati. Cuma beko kecek urang awak kiai, awak buya, tu sih, awak tuanku. Tapi tetap santri ni ngaji tadi. Ha, dak ado anu, anak tu dak ado baranti-baranti lo ngaji lo. Cuma kok tampek nyo. Dulu ngaji siko, ngaji siko. Kini lah buka cabang, tempat lain. Nah, atau mangaji wak minta tolong lo, oh, cabang lain untuk ngaji situ. Itu yang ado. Mangaji tak ado. Dia baranti lo. Nah, yang kaampek, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ah, Quran imam. Baimam ka Al-Quran pun buliah kato almarhum tu. Apo tu? Partamo guru, nan kaduo murid. Partamo guru, nan kaduo murid. Dunia ko kanai kutuak. Nan indak kanai kutuak sia? Nan indak kanai kutuak adalah alim, muta'alim, dan hal yang terkait untuk ibadah. Ini indak kanai kutuak. Lua daripado itu kanai kutuak. Itu. Indak kanai kutuak, alim, muta'alim. Ado guru yang maaja, ado murid yang baraja. Jadi, pesantren ko manga ko? Pahilangan kutuak dunia. Ya, itu pesantren lai, bilang kutuak. Tu, yang kaduo, kato Nabi, manusia ko duo golongannyo. Partamo guru, yang kaduo murid. Lua dari guru tu murid, itu ndak manusia tu. Cubo bayangkan. Jadi, pesantren ko keberadaannya adalah untuk mempertahankan manusia jadi manusia. Kalau ndak ado pesantren, hilang manusia. Sabab kalau ndak ado pesantren, ndak ado urang ngaji lai. Kalau ndak ado urang ngaji lai, urang ndak tahu lah halal haram samo. Dia tahu tak? Halal haram ndak ado je beda Indonesia tu. Lapehan aja jawi, Pak. Rumput awak, rumput urang, padi awak, padi urang, dimakan aja sadonyo. Jawi. Kan urang tu. Gitu. Lah mangaji dari tu pasantren tak katu dulu. Hati-hati, utak tarang ndak jaminan, kalau ndak masuk santren tu. Susah. Utak tarang, tak ado jaminan. Sekolah ka Amerika, lah jadi profesor, doktor. Dia utak tarang, hebat dalam bidangnyo, Diundang dek Presiden Indonesia. Nah, karena banyak pembangunan Indonesia, Pak. Oke, 2 bulan ni, pakai baju oren. Nah, tu dek utak tarang. Kan tu baju oren. Ha? Nah, korupsi. Ha, tu karena utak baisi, dado kosong. Wah, si pokok tu, tu. Sudah tu nanti dengan apa awak tu isi lai. Ah, awak dah terakor cerita. Eh, awak isi lai. Awak ambil jatah mana lai? Utak tak tarang tak mati tu, ha, kalau bila tu jalan. Demikian jalan, eh. Stop. Ndak usah, ndak usah, ndak usah. Alhamdulillah lah. Oh, orang hebat ni semua. Masuk lagi. Kalau jadi masuk, dia hilang tu. Alah. Nampak dah? Nampaknyo ambo caliak, dak, kejayaan-kejayaan Islam tu, urangnyo yang kuaik agamonyo. Beda, Umar bin Khattab caliak kepemimpinannyo, Abu Bakar caliak kepemimpinannyo, Umar bin Abdul Aziz, urang asa tamaik santren, baiak menterinyo, pokok ancak jan nyo, ancak kepemimpinannyo. Ya, sabananyo ndak bapikir ampek doh, baa rakyatnyo ka bagus, rakyatnyo ka rancak, rakyatnyo ka makan, itu pikiran. Dulu urang marasai je. Sia presiden Cina, sia? Cincin pun dah dulu. Korea Utara. Sia, sia presiden Cina? Xi Jinping. Xi Jinping. Tahu Xi Jinping tu? Xi Jinping tu marasai hampir mati sini. Karajo di bawah tanah. Karajo marasai makan anu. Marasai dia ketek. Wah, kino gadang. Gadang nyo masuak ka partai, ka partai komunis. Dari partai komunis tu, dari sambilan kali ditulak, yang ke-10 baru tarimo. Ini caliak, Amerika ni kicuik tu. Urang marasai ko, pinyo ambo mangaji, mangaji dulu, eh. Jadi, Xi Jinping. Apo anunyo? Apo anunyo partamo, pidato partamo jadi presiden? Nyo kandaan 100 peti mati. 99 untuak urang, ciek untuak inyo. Kalau ambo korupsi, ah, untuak ambo ciek, bunuah ambo. Maju. Nah. Kalau ada Prabowo. Nah. Mulai. Ngaji lah, ngaji lah, ngaji lah, ngaji lah. Ah. Iko, ado itu, iyo kok iyo ingin jadi manusia, awak? Baco deh. Kalau iyo ingin jadi manusia, awak baco deh. Kalau iyo awak ingin jadi manusia, alim, muta'alim. Ya, jadi, yang baiman ka kurang ko itu nyo. Guru ciek, murid ciek. Ah, sudah tu apo lai? Apakah awak baguru ka guru? Ah, baa caro agak bakiblat. Bara sumbayang awak? Nak buya, bara sumbayang? 17 rakaat samalam. Itu nan wajib. Sumbayang sunatnyo 33. Pokoknyo jumlah sumbayang sunat, awak jumlah sumbayang wajib tu sunat 50 rakaat. Kan sabananyo pada dasarnyo dalam satu riwayat, sumbayang yang diajarkan Nabi sandiri tu 50 rakaat, ado yang baco 50 waktu, ado riwayat lain yang 50 rakaat. Intinyo, walaupun 17 nan wajib, awak cukuikan manjadi 50. Macam itu. Ah, tambah duha. Duha urang siang tu ampek rakaat paling kurang. Duha duo rakaat tu duha itu urang umum tu. Awak urang siang. Ampek paling kurang. Tahajud sakian rakaat, tambah sunat anu lai. Sunat awak apo sabalum atau sabalum sasudah, nan wajib. Nah, jan lupo sumbayang tahajud. Ketahuilah, kalau kamu ingin berhasil, jangan lupa qiyamul. Itu kunci tu. Nabi Muhammad tu kan sorang nyo. Kini lah bara miliar umat Islam. Dulu pada Nabi sorang nyo. Apo kunci sukses Nabi? Qiyamul lail. Ya, minta pertolongan kepada Allah Taala melalui qiyamul lail. Nek, buya-buya yang urang pejuang-pejuang Sumatera Barat tu pada umumnyo, ya, Buya Hamka, apo, wakil presiden pertama, Muhammad Hatta, urang-urang awak ko, urang-urang yang berhasil tu, urang-urang yang rajin sholat tahajud. Cubo tunjuak tangan, nan dari kelas 1 sampai kini ndak baranti-baranti sholat tahajudnyo, cubo. Ado urang ndak pernah tatingga, baiak di kampuang, baiak di kampuang, pulang kampuang. Ado, tunjuk tangan. Hah? Dari kelas 1 sampai kini, kok gara-gara lah. Ndak ado pernah tingga-tingga solat tahajud. Ma urangnyo? Andok je. Andok tu terus tawaduk dah. Tahu. Tolong tu dia, tu dipareso tu. Jadi apresiasi hari santri. Hari santri, sia nan ndak tingga sumbayang tahajud no. Iya dia. Ya tu. Nak main futsal je dia, apa tu? Main futsal tahajud je dia, main futsal. Nah, saya rajin solat duha. Tu, tanyo lagi nyo santri dan dulu aja. Iya dia. Ya. Saya rajin selawat. Nah. Ingatlah tanggal 22 Oktober, kan jangan gini. Tanggal 22 Oktober. Saya datang anak ini, ya. Mau samo dulu. Nan ka bara tadi? Nan kaanam tu, apa kiblat tadi, ya? Baguru ka guru. Wa bi sayyidi syaikhi syaikhan wa murabbiyan wa dalila. Awak baguru ka guru. Baguru ka guru ko, kato almarhum, awak baguru ko samo jo kayak kereta, kato baliau. Dulu kereta api tu ado kapalonyo, lokomotif namonyo, ado gerbongnyo. Ha, dan ado, jadi ado alur, ado, apa namonyo tu, yang pertamo tu, panyangkuik yang pertamo tu namonyo cangkuak. Yang kaduo alur. Dari kapalo, dari lokomotif tu cangkuak namonyo, basi. Dari gerbong, alur namonyo. Nah, di sampiang kereta api lamo ko pakai basi rantai. Jadi, baguru ko ado tigo. Ado apo nak? Ado apo? Ado cangkuak, bi'aik, ado alua, mangaji. Ado yang namonyo rantai timbal baliak. Nah, rantai timbal baliak apo ko? Iko adolah mangunjungi guru, baiat gadang, maulid Nabi, ziarah, ya, Isra Mi'raj. Jadi, ado awak manamui guru awak, buya awak tu minimal ampek kali dalam satahun kalau awak jauah. Tu sangkuik tu. Sabab samakin acok awak basobok jo guru awak, apo yang sampaikan guru awak tadi, itu samakin manambah keberkahan. Dicaliak-caliak dek awak, guru-guru nan lah tamaik, jarang ka pasantren, jarang batamu jo buya, ayo lah ndak lain-lain jo parangai. Kenapa? Mungkin keberkahan kurang. Ado pai kalua, lah 20 tahun lah kalua. Pulang, eh. Lah jadi buya ndak ado lai, ado pai ka pusaro ndak lo tu. Ko baa lah tuangku, eh, apo nan kanai? Lah 20 tahun marantau, pulang ka kampuang. Ndak ado buya lai, ndak ado buya, pailah ka pusaro, baco Fatihah, baco Yasin, eh. Ndak lah tu. Jan sampai awak seperti itu. Baguru ko dari buya sampai ka akhirat. Ndak ado bateh. Ha? Ndak ado bateh. Ha, ko nan pantiang lah. Walaupun hebat awak, santiang awak, nan barakaik tetap dari guru. Mungkin bisa jadi awak nanti hebat awak secara keilmuan dari guru awak. Awak di sekolah ka luar negeri, sekolah ka Mesir, sekolah ka Yaman, sekolah ka Maroko, sekolah, sekolah, sekolah. Sehingga banyak ilmu. Ilmu bisa banyak. Kaji awak mungkin banyak pado guru awak, tapi nan barakaik tetap dari guru. Dan jangan beko awak dalam banyak ilmu awak, dak salamat guru awak. Ah, gua bolong-bolong, urang kaji. Itu. Tahu tak urang yang paling banyak kaji, sia? Iblis. Iblis tu ilmu sejarah, ilmu tafsir, ilmu hadis, tapi bisa sahih tu. Kenapa? Alun lahia urang tu lahia. Lah mati sadolah urang tu, tidur tu kan. Jadi, tapi ilmu kaji tu ilmu sejarah. Kalau bisa percaya itu, wah, hebat sejarah itu tentu. Sejarah urang, eh. Itu sebelum urang tu lah tu. Lah biar mati urang itu je. Hadis tantu inyo tu. Ma Nabi, katiko Nabi hadis tu dah dulu sedang. Tafsir Quran, tantu Iblis tu satu. Nak manga-manga Iblis, hebat Iblis tu, Pak. Jadi, kalau dipamanga ilmu, kalau manga-manga Iblis. Ma beda awak jo iblis, iblis ko indak ado ilmu adab. Anak dulu lah, Wak. Ayo, kurang apo lagi? Jangan, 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 jangan. Gitu. Gitu. Jadi, ilmu penting, jauh lebih penting adalah adab. Artinyo, mako baradab tu dia punyo ilmu, ilmu tu guno supayo baradab. Berakhlak, Wak. Hah? Tu. Kalau ngaji dia tu, mau kecek-kecek tu, orang-orang dalam kuliah-kuliah apa, sama jalu, ungku tu, tu banyak kuliah, baliak kuliah. Salah satu ungku tu baca. Asa tu sampai kuliah hebat, dah banyak kaji. Assalam yang dulu. Dah dulu tu, kan? Jadi, tidak ada salamnya. Padahal yang maajakan satu guru tu, tak boleh seperti itu. Ada apa, ya? Kemudian yang katujuah, wa fil fuqara'i at-tabi'ina ikhwana. Awak bakawan jo urang bansaik-bansaik dalam artian supayo ado kepedulian awak nyo. Kalau urang kayo nyo, inyo ndak peduli ka awak nyo. Ya, bukan dilarang bakawan jo urang kayo. Tapi awak lebih ka urang bansaik supayo awak ado peduli tu. Ya. Nah, itu kaji awak. Itu janji tu. Janji yang tujuah. Nah, nan tujuah tadi, kalau lai awak taati, awak basamo-samo jo guru awak tu. Kalau awak ingkari, awak bapisah jo guru awak. At-ta'atu tajma'una wal ma'siyatu tufariquna. Pasti awak malawan ka guru, di guru tu salah, ya, malawan awak lah. Tapi awak lah nanti dikenakan kehilangan syafaat. Kalau guru ndak dapek syafaat, bagaimana Nabi pakai syafaat? Nabi bakal mambari syafaat kalau guru izin. Itu syafaat katigo nanti ko. Syafaat ulama, syafaat aulia, syafaat ambiya. Jadi, partamo buya awak dulu. Kecek buya awak, dia tu, "Tapi yang ambiak nama." Tak ka wali, guru dia buya awak tu. Kiro kecek wali, anu dia Nabi lo kuota syafaat, eh. Ah, baru pakai Nabi. Kalau Nabi tidak buat habis. Dia ubah, eh. Itu itu. Ya kan? Ah, seperti itu. Nah, kini kito kaji itu iduiknyo ka dipakai tu, mati dak ka dilumpang lai. Ndak barasak dari kajian kalimat la ilaha illallah. La itu tu kaji la ilaha illallah tu ado ampek. Partamo tulisan. Tulisan ado di batang tubuah, la malingka pusek sampai ka bahu kiri, bahu kanan, paruik, lingka pusek, tu la namonyo. Ado di badan awak tu. Cuma jo mato ati sajo caliak. Buka-buka tu, kapak tu mati. Ilaha, suok. Di bahu sabalah suok. Illa Allah, tantang di bawah susu jantuang awak atau hati lah. Illallah, illallah. Caro mambaco tu tulisan. Kalau caro mambaco apo? La manakuak. La ilaha. Tantang ilaha lo. Mano ka suok, mano ka suok. Illallah. Mangguak awak ka tantang sabalah kiri di bawah susu kiri awak tu. Jantuang atau hati di bawah. Illallah. Itu caro mambaco. Tulisan, mambaco, makna lai. Makna itu. La, tubuah nan kasa. La tu apo? Tubuah nan. Ya, kata Nabi tubuah nan kasa tu terdiri dari empat unsur. Api, angin, aia, tanah. Api, darah, angin, urek, aia, tulang, tanah, dagiang, dan kulik. Tu tubuah nan kasa tu. La. Tu kajian tubuah nan kasa tu. Ilaha. Ilaha tu sumangek, napasu. Nur yang merah maliputi seluruh batang tubuah awak. Itu nan dibilih di awak tu. Jadi, la ilaha, nan duo ko namonyo napi. Anu napi. Napi ko apo? Itu nan kito indakan. La ilaha. Indak ado tubuah nan kasa ko doh nan ka bakarajo. Ndak ado tubuah kasa ko nan bapaek doh. Dan ndak lo sumangek, indak lo napasu. Jadi tubuah kasa lanyap dalam pandangan awak, tubuah atau napasu lenyap pulo dalam pandangan awak. Ndak ado nan duo tu, tu napi dalam pandangan mata hati makrifat awak. Illallah. Illa tu apo? Illa tu tubuah nan batin. Nur yang putiah. Nak bilang, nak carito urang mah. Bacarito awak tak buliah. Eh? Mau babayo kalau biasa masuk ngaji tu, apo yo tu? Kato, sia namo tu, Asy-Syadzili, ulama. Orang-orang yang bicara sadang ngaji dikhawatirkan menyelamati bisu. Karano keceknyo lah balabiah. Gitu. Ndak patuik ngecek, ngecek lo, akhirnyo umuanyo masih ado, keceknyo labiah, karano lah banyak kecek dulu. Ya? Mangecek ko dulu buliah nyo. Lah dulu, ado dulu maksudnyo, ya. Kalau berbicara sedang wirid, itu akan menimbulkan nanti penyakit di bisu di akhir-akhir hayat. Aku dak buliah ngecek-ngecek tu. Jangan tu. Kalau dak ado kawan, bantuan tu. Awak kalau sudah ngaji kecek apo tadi, dak buliah, dak buliah ngecek tu. Semuanya. Ya, dak kan? Ni awak bisu nanti. Dak kan? Ngecek. Biar dak lamo-lamo, orang dia kalau anu, bilang aja lah, ya. Nah, aku lah tak marah tu makan waktu dia anak. Baik laki, baik perempuan, dia mau kota. Kalau ngantuak, ngantuak apa? Ya. Alai, jangan sasandar. Itu. Unjung-unjung, unjung tu orang gaek dari unjung. Unjung. Kalau capek tahu unjung. Tu waktu dia makan seblak tu, seblak tu bukan orang ngerti lah. Seblak, bakso. Cepat-cepat saji dia makan. Ha, lah, apo? Illa tu apo? Tubuah kito yang batin. Atau nur yang putiah, jaranih aluih, maliputi saluruh batang tu, namonyo a'yan sabata. Terus, Allah. Ha, Allah tu apo? Allah tu sifaik Tuhan. Sifaik atau hayat, ilmu, kudaraik, iradaik, sama, basor. Itu nan tajali di tubuah nan batin. Itu nan iduik, itu nan bailmu, bakudaraik, bairadaik, mandanga, maliek, bakato. Jadi, a jo nan tajadi, tu nan mambuek sifaik Allah Taala tu. Jadi, tubuah kasa tu ndak bisa malari ka dia tu, kalau ndak ado tubuah nan aluih. Tubuah nan aluih tu ndak bisa malari lah, kalau ndak ado sifaik tu. Sifaik badiri pado zat Allah Subhanahu wa Taala. Tu makna la haula wala quwwata illa billah. Jadi, awak Ado pantun. Di ujuang-ujuang ko jadi pantun. Baa caronyo awak di lauik, indak ka tabanam-banam, awak indak ka karam-karam di lauik, baa caronyo? Atau awak? Kalau kapa kayu, ado karam. Duo ado karam di lauik. Baik. Nah, kapa basi, Bisa. Tu, dipangik tu. Ditarik. 1 miliar bali ado, 1 triliun bali ado tu. Duit kapa, 1 triliun dak ado tu. Lauik sadang pun sadang dak ado. Gitu. Ah, cubo, dia tanyo, baa supayo awak jan karam di lauik, kapa awak? Kapal lah, jan. Kapal laut. Kapal udara. Nah, pisau silauik baulu tanduak diambiak untuak parunciang kalam, kok lah lauik dijadikan biduak, itulah parahu nan indak karam. Jadi, ya, kalau inyo indak karam, biduak, Pak? Lauik. Kalau kapa kayu bisa karam, kapa basi bisa karam, apolai kapa minimum. Nan indak ka karamnyo di lauik tu, lauik tu kapa, Pak? Kama karam kariang, Pak? Jadi, salagi indak lauik tu, kapa awak siap-siap untuak karam. Nah, dia paham urang bilang tu. Ah, nan lauik. Artinyo apo? Kalau bapagang awak ka tubuah nan kasa, awak bisa tenggelam. Bapagang awak jo napasu, awak bisa karam. Itu namo indak la, indak ilaha, indak tubuah nan kasa, indak napasu. Tu hanyo, jadikanlah lauik itu jadi biduak awak. Baco tu. Tubuah nan ka kito pakai adolah tubuah nan aluih, tampek, nyato sipaik Tuhan. Sipaik bani itu nan dibuek. Nyatoan sipaik Allah Taala di tubuah nan aluih tu. Ah, itu ndak duka karam-karam tu. Di ma karam lai? Lah lawik tu jadi biduak, lawik jadi biduak, cubo bayangkan, lawik jadi biduak, ka ma karam lai? Ado lo lawik tu karam. Lawik tu mangaram anu. Nah, kalau ndak ngarti lah, kini ndak marah, tapi kalau tak dengar, ya, nanti awak paham tu. Ya, itu gaya awak urang surau ko bahas supayo awak membiasakan kembali kapado a'yan sabitah. Caronyo apo? Pakai sipaiknyo. Iya, sidik, tabligh, amanah, fatonah, redo, sabar, pengasih, penyayang, khusyuk. Itu sipaik awak urang surau. Ah, itulah biduak awak lah, alah lawik biduak awak. Jadi cubo-cubo. Iyo tu. Ambiak bawan tigo, bayia ciek. Wah. Tu napasu tu, tu biduak tu, tu biduak basi tu, karamat tu. Hizib, kitiman, khianaik, balada, lobo, tamak, takabua, pamarah, riya, sum'ah. Jan pakai-pakai itu. Kan, ya? Nah, tu urang surau tu, iyo tu. Pakaian kaji tarekat awak, awak mangaji, iyo tu, syariat awak tu malalui kitab awak, awak pakai. Alai, tarekat awak tu malalui ngaji tarekat awak. Ah, insyaallah, iyo dapek lah nyo babiduak jo lawik. Insyaallah lah tu, ya. Caro tu, kumbalian tubuah nan kasa kapado tubuah nan tu kaji awak. Insyaallah, ya. Ah, tu nanti pahamilah di ulang kaji tu. Nah, kemudian awak tu hari jan lupo mambaco zikir tahlil la ilaha illallah sabanyak 110 kali sahari. Sahari samalam. 100 untuak awak, 10 nyo untuak buya awak. Untuak guru awak. Kok baduo guru awak, 20 buek. Kok tigo guru awak, 30 buek. Nyo untuak guru awak. Guru tarekat awak. Sudah tu awak acok pareso diri. Eh, anak-anak buya, acok pareso diri. Batua. Jan sampai mati tangah jalan, wak. Ya, kalau lupo tu ajo lai. Pareso diri ko apo? Caliak. Awak pareso diri awak sabalun sumbayang, sudah sumbayang, ka lalok, jago lalok. Itu, pareso. Ah, tu, caliak puncak iduang awak, dia nampak atau indak. Tu jarak 12 jam tu. Kalau ndak nampak lai, kalau tahu dari awal 12 jam. Ndak nampak lai, tapi tahu lah 10 minik ka pai, jadi 10 minik mati. Ya, cok pareso. Kok ndak ka pasa dompet, HP ni tahu ya, HP, dangok ni pareso. Nah, ini, sudah tu, caliak lo awak lai, esek ambuik. Lai babunyi je lai, badayang je lah, tolong. Ha, yang katigo, pakok talingo awak tu, lai babunyi. Atau tando darah awak masih aman. Kalau lah anok, itu lah mulai diatur, siap untuk stop. Mato awak, dicaliak pun iduang awak, iduang awak tak nampak lai. Berarti mato awak tu darahnyo lah mulai diatur, sehingga tak berfungsi lai. Dan samo cek kaki, cek ka bawah, dak tahu. Berarti barang tu lah ka baranti. Rambuik cek kaki tu berarti darah nak ngalir lai. Lah mulai diatur untuk baranti. Nanti kalau ngaji juo, cek lai ditunjuk tu, bahwa jarak satahun. Satahun lai awak ka maningga, ado nan 3 tahun lai ka maningga, 3 tahun lai ka maningga, bisa tahu. Satahun lai ka maningga, bisa tahu. 40 hari sampai nanti detik-detik terakhir. Itu je lah dulu. Itu je lah mangigi awak. Ya. Kok basobok nanti baa, ya. Kok basobok, dicaliak cak itu lah. Ndak nampak talingo, ndak, anu, ndak badangiang lai, rambuik ndak esek lai. Awak mandi. Ndak buliah dicarito-carito ka urang lah tu pribadi awak di Tuhan tu, privasi awak tu. Ndak buliah dicarito tu. Ado ka mati ke? Jadi, urang. Itu namonyo tu kan tando, rabak di ulu tando ka ujan, cewang di langik tando ka paneh, kiro ndak jadi ujan doh. Wah, ngecek urang. Tu tando mati, dia mati. Dia mati, mati, mati. Nanti masuk tak tahu dah lah, banyak. Atau makonyo, ado kaji-kaji rasio ko, awak jo Tuhan awak je. Awak siap-siap. Baca siap, ya. Kalau basobok, mandi barasiah-barasiah. Supayo manolong urang, bisuak jan payah urang mandi awak. Kalua di siparuik tu sadonyo. Nah, sudah tu baliak, sudah mandi, uduak. Duduak mantap-mantap, bagus-bagus. Ya, sudah tu, tibo wakatu awak solat, solat qabliyah, ba'diyah, solat sunat, semacamnyo. Ah, sudah tu awak solat, zikir, tahlil, lapeh duduak, duduak baliak. Sampai tu, awak ndak ado lai, ndak makan, ndak ado minum, ndak ado lai. Momoyo, ndak ado lai. Tahu, tahu tak? Momoyo. Iko mah. Wah, dulu awas PP bali ka momoyo. Ndak buliah, ndak buliah, haram tu, ndak buliah. Ah, lah, lah. Sampai la ilaha illallah. Sampai waktu tu. Sampai malaikat maut tu tibo. Ah, tu jan lupo tu ya. Kemudian, tiok sudah sumbayang, awak tafakur. Kato almarhum, pasan yang katigo urang Nabi ko, awak tafakur. Sudah berdoa, ka tagak, kok ado sudah sunat, sudah sunat, kok indak awak pulang. Ka tagak sudah mandoa, awak harus madok kiblat pakai tahiyatul, takah tahiyatul panjang. Ado baco, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwa Lah sudah illa billahil azim tu, awak manga? Tangan anak ya? Manga awak? Pado kiblat tu manakua. Apa tu ya? Manakua lu. Ai sitakua. Ilang sagalo pangaruah tubuah nan kasa pun aku pun. Tu lah, tapi ndak disabuik kan? Asal dari Allah, tapi ndak disabuik dari Allah tu doh. Manakua tu. Nah, tu. Jadi yang kasuo, ilang pangaruah napasu, fisik kita masuk. Ah, mambuek awak ka kiri. Nan ado tubuah nan batin, nan putiah maliputi sagalo tubuah, nan ado sifat Allah Taala, sifat Allah Taala. Ah, bahwasanyo sagalo karajo nan awak buek tadi, ndak ado nan karajo awak, itu karajo Allah sajo. Bah. Oke, sudah tu baru disambung. Asyhadu an la ilaha illallah, la haula wala quwwata. Sampai seterusnyo. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika. Asa sudah-sudah, baru awak tagak. Kok ado sasunaik, sasunaik. Kalau sudah subuah, ndak ado sasunaik lai. Kok ado lain, awak karajo lain. Tagak awak lai. Jadi takah tu, sudah sumbayang langsung sasunaik. Ado dulu, ado dulu. Ado dulu apo namonyo ko? Ado dulu amalan khususnyo sabalun awak tagak tu, tantu urang ngaji tarekat. Nah, itu tigo nan ka awak karajoan bagi urang nan lah mangaji tarekat. Dan tigo tu tetap pareso diri, pareso diri awak, amalan awak. Dan kamudian, jan lupo mambaco tahlil 110, paling kurang, dan awak yang tadi, ado namo itu duduk tafakur, ya, seperti tasyahud akhir setelah awak mambaco doa setelah salat tadi. Nah, tu barangkali dan anak-anak Buya, kito khusus kapado yang angkek tuanku, dia, nanti kalau angkek tuanku tu di bawah namo awak tu, awak tetap jawab, ya, awak tetap tahu tu. Dan jawab dari tuanku, dia tangan dulu. Ya. Kemudian, awak, kalau angkek tuanku tu, tantu awak, anu namonyo tu, tagak lah tasundak, malenggang lah tapampeh. Ya. Awak dicaliak urang, awak urang mulia, awak urang besar. Awak dicaliak urang. Awak diparatian urang. Ndak buliah lai sumbarang-sumbarang ngecek. Sumbarang caliak, ndak buliah. Ya. Awak ado bonda ndak? Bonda awak ndak buliah sumbarang gonceng. Kakak awak, adiak awak bana, kakak awak bana, amak awak, anak awak, dah ado. Ko sia nan gonceng ko? Amak awak mah, batua tu mudo yang dia. Ndak buliah dah tu. Itulah melakukan bid'ah besar waktu itu. Itu ndak level awak tu. Jadi, awak tinggal di kampuang awak, baiyo-iyo jo di kampuang awak, jan awak lalu-lalu jan pandai-pandai jo awak. Awak mungkin rukun tigo balai surau, tapi awak tahu dengan rukun tigo balai kampuang, batanyo ka mamak awak bacaro, awak ikuik jo di kampuang awak, caro di kampuang tu. Jan awak badudu sajo, ado hormat awak. Nah, kok musuh awak, musuh beko dengan caro baik dulu. Kemudian, kalau maaja di ma-ma, ya, kalau maaja di surau, surau, tensi ka baliau awak dulu, jan pai-pai jo awak. Kok ngecek, "Gu, gu, yo, ado Ustaz Hakim, yo, gu, ado kampung lah. Mau gu maaja surau awak sajo awak. Ayo, apo yo, baduo jadi, yo, kemudian, mintak awak dulu. Mintak awak dulu ka gu, Ka guru awak, ka buya awak, jan awak nyo pai. Kiro lah 2 taun sinan. Ha? Kiro lah diusia urang, baru dapek kaba tu. Lah ka diusia, tu diusia. Baru dapek kaba awak. Yo toh. Lah bacarai, yo, baru tahu awak. Ndak, ndak kato, tu awak tak baradab, apo namonyo. Babininyo nanti kato, kalau ado urang batanyo ka awak, kalau ado urang bakandak awak, nan nanti bakampuang, yo mamak jo ayah awak, tapi ati namo baguru, minta izin awak dulu. Buya, urang tu mananyo nak batu, Buya. Nah, kok cik Buya minta izin, suruah urang tu. Suruah urang tu datang ka tamui Buya awak tu. Sabab kalabiahan datang guru tu, kalau urang lua, nyo bamamak bayah nyo. Kalau siko, baguru, atau guru ah, baguru ah. Nah, kok nyo sampai ni guru awak ka calon mertua awak tu. Tu tanyo dulu, jadi polisi. Polisi kalau babini kan, madok ka komandan dulu. Nan ka jadi nak bini tu atau apo, dia kan tahu, laki tu polisi, tak apo, tak apo, tak apo, ha. Dia kan dia nikah awak, dia kan dia jalan ambo, ko di toko dia. Dia tahu nak makan seribu, tahu dia kecil. Toko kan kayu tu kan. Oh, toko kan tiba kan banyak tu. Tapi bisa banyak. Ya, memang tak banyak, tapi bisa banyak. Kini mungkin tak butuh, tapi bisa bawa. Nah, potongan tak ada nyo, boy. Itu nasib parah pada tu. Dia tahu, tahu tu, tu baru. Itu nyo. Kacau tu, ayo, ni ndak, ndak. Tu, tadi baru cerita-cerita belakang. Itu gunonyo. Ya, minta izin dulu kan? Guru. Tak dulu kan guru awak, guru awak. Jalan muda baru nampak ancak dah, oh. Apo lagi lo awak kareh-kareh. Ndak tu. Mulia dia. Awak laki tu lah baru kareh. Sampai tinggalnya wajar. Wajar lah urang. Awak. Nah. Nauzubillahi. Balik. Oke. Itu tentang tu, banyak yang bersih seperti itu juga. Dan kemudian tanggal 15 besok, hari Rabu, wirid, nah, wirid dari Buya awak, atau baik induk, baik cabang, sadonyo, wirid baliau adalah awak ziarah ka Malalo, yang suko ka Malalo, atau Uwai, Uwai 50, Syekh Abdul Ghani, Buya Syekh Zakaria, Syekh Sapi, Malalo. Nah, ado tigo atau ampek yang ka kito ziarahi, insyaallah, samo-samo lo awak teh, ya. Kalau dapek sadonyo awak pai. Karano kelebihan ulama tu mako ado auranyo. Ulama tu mako ado cahayo, ado jadi ungku, tapi ndak ado je daya tarik, daya pikat kan. Jadi ungku sorang ndak ado daya pikat. Nan mambuek wak ungku-ungku ulama ko ado daya pikatnyo, partamo banyak basalawat ka Nabi, yang kaduo acok basilaturahim jo para zuriat Nabi, yang katigo acok mangunjungi, manziarahi ulama yang masih hidup ataupun yang telah berpulang. Jadi ziarah-ziarah tu untuk manambah nur. Nah, betul-betulkan niat awak untuk manziarahi buya awak. Sia yang manziarahi ulama akan Allah beri kelebihan seperti ulama tersebut. Kalau anak awak sebagian kan ndak ziarah ka ma, ka Pasaman, oh, ndak ado kuliner, ya. Kuliner gitu. Kalau ziarah ka kubua banyak tu, banyak tu. Cukup bisa tinggal berapa jam. Jadi ziarah tu kuliner gitu. Gitu, nak makan paru tak paru gitu. Nan sabana kuliner tu bila awak di luar kubua tu, tu sabana kuliner ziarah awak. Tu dia kuliner. Nah, kan? Kemudian, di antara wirid awak lai, tanggal 26 Oktober nanti, itu ziarah Wali Songo. Nah, nak pai Wali Songo, itu. Untuk manambah nur-nur awak jo, melalui urang-urang yang dimuliakan Allah Taala. Wali Songo. Ya, bilo tanggal 26 Oktober nanti, insyaallah. Kalau baliak ado 10 hari. Ya, ziarah Wali Songo, ziarah ka Sayyidina Khalil, Guru Mbah Hasyim. Ziarah lo awak ka guru, sapaguruan jo buya awak. Sia tu? Jo Buya Syekh Burhanuddin, yaitu di Pamijahan, Syekh Abdul Muhyi. Baliau sapaguruan jo Syekh Burhanuddin tu. Tabaruk awak inyo nanti, ya, di Pamijahan, Jawa Barat. Insyaallah tu. Nah, tu rangkaian awak, apo namo tu? Oh, ziarah awak nanti 26 Oktober. Kini bara tanggal? 11. Alah 12 nak nanti. Jan 12. Jan 12. Ya Allah, tarik apa ya? Alah tanggal 12 Juli. Nah, 12 Juli, nanti berarti 3 bulan, Agus, September, Oktober, 3 bulan labiah lai. Nah, ongkosnyo bara ko lah? 2 jutaan atau 3 juta? Ndak banyak lai doh. Pokoknyo, mulai dari bisuak, awak manabung 1 juta sahari, bara tu? 30 juta. Saminggu lah dak? Ah, saminggu lah dak? Ya. Ah, banyak saminggu tu. Ah, tu, awak, pokoknyo malah diusaha-usaha. Itulah kiro-kiro agenda awak. Kemudian anak-anak Buya yang terjadi-jadi dulu di pesantren-pesantren awak yang lain. Ah, jadi urang heboh acara, acara tu, cewek tu, yang tu, dia, dia. Urang heboh ni pulok, sempat tak lagi untuk mengapa-ngapa. Jan, jan, jujur-jujur lah, santri ko. Santri ko asa manga-manga awak. Minta kanai awak ni. Nah, dulu pai kaba dulu, terjun pai kalua tu, aku tu pai kampuang lah, dulu, wah, dulu tu pai kaba dulu, adu-adu ni karajo sudah. Eh, banyak lah urang ni. Ah, kunci sukses, taat, patuh. Taat, patuh, rajin, ah, insya Allah. Itulah sukses. Jadi itu yang bisa saya sampaikan. Dan itu, kita sadonyo dimudahkan, dilancarkan, diberkahi, diridhoi Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Pesantren awak tambah lamo, tambah maju.